takon dilebokno koyo gak trimo bocah kok goblok ngono. Paham ya? Kowe cuma melok goblok ngono iku paham. Ada yang ora paham dadi misal. Lah ya mriki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi cukup fala takun fi miryatim bil liqa'i wa qatil taqaya lailatal Isra. Mana nih sinten Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam napa Isra. Ayo miliko ini kan sedurunge gak ana bakas tentang sinten kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kalau ngomong ngene ku keliru wong Quran ora bakas Nabi Muhammad, lah bakas sapa? Bakas Parmin wae. Karo wong Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mek kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone karo Allah ya kanjeng Nabi. Aman delok bae kul huwallahu ahad saja dua rujuke ning ndi. Lho ning apa? Lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nah Allah mek Rasul ora butuh marjek. Ya wong roh-roh dhewe napa? Wong domir fit. Domir ning ati. Ngono ora usah roro-roan pokoke. Jadi misalnya kowe kesemsem mbek cawe itu, terus ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok semsem ora usah rujuk. Wong ya ora karepe tentang cah iku muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah la iku do besaan rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi lewat sebab faus ribat makna domiris sahih wong sing parek pangeran iku wis atine campur be domir sah domir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan yang hafuha. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah wis kanca kula akad. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Apa kalau takut, mbahku apa mati, orang meninggal itu meninggal, aku maksudnya, apa? Foto elek ngono, mau ikut mbahmu orang bareng tak terakok gitu loh, kita ngenyek baik maksudnya. Ya Allah, kalau buat dari Thariqah, tapi kalau pengagum Thariqah, kalau ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam itu, juga ada kitab. Kalau kan buatan mantas jadi mursyid itu kan bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali, tapi di antara Thariqah Satoriyah ini wiridane jeneng hu maknane hu sangka domirsaan ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing dimaksud kitab wiridan wa fa'usyiba makna domirsaan wong apik iku domirsaan wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweco mri Allah isane menyebut hu jenenge fa'usyiba makna domirsaan. Jadi domir iku domir sa'ani domir al-mufassar jumlatin badar. Tapi itu ora penting, mulai pentingnya itu angger Allah Rasul, apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya kanjeng Nabi. Mana aja protes, milih kok iki domir ora ono marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran itu lakone kanjeng. Kaya nopo kecangkeman. Senengane kok protes, no? Min liqa'i saking ketemune Nabi Musa dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqaya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem begine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Sudah apal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikur. Isra juz piro? Berarti wis tau dibakas lho. Oh, nek ora nyempon-pon wis. Wajah lan gawe ingsun ku Musa ambil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi maksudnya ngeper wajah lan gawe ingsun ku Musa terus Musa. Misalnya ke rujuk Musa gak gelem yo, ambil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Maksudnya wah aneh, ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah lan gawe sapa ingsun nunggu setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan ing boro-boro panutan kita hilang dan aimatan. Wa talisannya dilan ganti hamzah sing kedua diganti ning ya apa aim lagi mas bagian karo sama mboten aimah tapi napa? Aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya dina kang nunjukno sapa aimah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab
aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah kita ingsun. Lama sobari semasane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknanya sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agama wong akeh. Umat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nantuk dalak min adun saking musuh wong akeh. Patanu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukino ayat kita. Fikiro aten siji kiro abi kasri lam lan kasri lam batafifin ini lan tafifin min waja'alna minhum a'immata yahduna bi amrina lima sobari. Dan sebagian kira mboten lama sobari tapi napa? Lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krono arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong. Semalam kira asap barang malah pusing. Inna rabbaka satun pengiran sira wa rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka bena antara wong akeh yaumul kiamat dan dina kiamat. Lima ing dalam perkara kang ana sapa wong akeh ing dalam mati astaluna padha persuayan sapa ladina min amri dini sange urusan aku. Meniki kula khatam kawit pokoke niki anggap mawon ngaji iki pun hebat yang berkimpun untuk surat sajdah. Iki kula jenengan tiyang-tiyang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam yati ana ta ora nunjukno lagu mare wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang sing sak ing kopi sing sedurunge wong akeh ayat tabayan ana ta ora dadi jelas li kufari Makkah maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh nal turune sing pira-pira generasi ayat umami dikisi pira-pira umat dikutrim sabta pirane wong akeh jam sunah kang rumahku sapa umam halut ayat sunah halil rumahku sapa umam halut dadi hal min domire lalu saking domire lagi di masa kini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal suri halan ya nisam kayak tabilu monggo dadi sebab isa iki bersapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika satamene iku tetep ing dalam kono-kono kafir ayatin tina ayat dilalatin ono semoga dilalah ke dalalah sami kok anggere dilalah dalalah nu sami kali dadi petunjuk kafir ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna nata orang ruwana sapa ngake sima ata terburin to sama ata terburin kan krungu sing dadekno angen-angen wati azin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngake ana ing satemene ingsun apa nasutu direng ingsun ama ing bani tak direng ila ardi maring bumi aljuni sikang garing. Mergo banyu kalau diugahno pangeran pas diugahno posisinya jek dhuwur laut terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air alia bisa ada tegesenggang garing alat dikang anak data kawarono tanduran ibu mojid via ing dalam arti anu friji mongko tadi sebabnya ngetokno insun di sebab mak zaran ing tanduran nah isono tanduran tak kuwi ingkang mangan sanging zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusulan mereka awak dhewe aladina afala isiruna nata orang-orangan sapa ngakeh hata iki kaya lamu nama mengerti sapa ngakeh ana satemene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yadine adati ing atase balekno wong akeh. Wa yaqulu lan padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fatsu ta ikilah kemenangan. Dinana antarane kita ben aku antarane sira kabeh ing lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar. Lain fa'ura manfaati alladzina ing wa kafaru kang kafir sapa ladina apa iman wong akeh. Walagum lan ora te wong akeh yung guruna itil dai tempo sapa wong akeh. Imhaluna tegese dikai tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumahalun sambil. Mergo Al-Qur'an itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Jadi kalau mahil berarti yumahalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itu batin dikai tempo sapa ngakeh itu batin ora tobat au mati roten utawa ngekei alasan. Terus nyata nih pulau saking dalam gada niat terang nol iki. Bon minggu pulau ya. Pulau kan saat ini gimana? Nah, pulau itu pun sekitar 3 tahun lebih, langkung mungkin lebih. Ini pun nyari kitab-kitab sing nerangno fadil itu sujud. Sing utama itu di kitab Ithaf itu sarah itu kitab Ihya. Pulau itu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarah wong soleh, itu sing ngomong itu wong soleh. Senajan to ngomong ora soleh itu kadang ono bener, tapi nak iso nyejarah wong soleh itu sing ngendikan dia yang misalnya contoh gampang ya. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintah, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima negara. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Sapi'i Nabi pedagang
Mau asing ahli militer Nabi itu panglima terus. Asing politikus Nabi itu presiden Medina. Mau asing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini saudi ini sekali orang bersoleh ini hati-hati insya Allah ya. Senajan untuk bendera ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rondos. Pokoknya sementara Husnudon niati jodoh saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Tidak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kue itu radivisal pangeran perkara dekat presiden apa enggak, dekat menteri. Ukurannya pangeranmu, gaduk itu tahu sujud tahu. Sujudnya itu legal tak ilegal. Yang carane ulama, tanggo carane. Kau ngono nih Quran si mali fi nujuhi min atais. Kalau suwon jenengan kau coba bangga ke partai politik menang itu ya variasi yang kita kemenangan. Banggalah dengan kursu. Lalu kalau niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena Zuriya Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujudi wala karonam kufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu menang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja dan itu menjadi kemerumusing. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana ini ya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir ya, juga harus support kayak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir, kadang ada masjid disumbang duit sosial dan semacam-macam bulat-bulat sidik tapi sementing itu aman, Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi mako ba'isi wala wujudi wala taron nampur fi sholati wala ruku'i wala sujud. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada taron, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi adalah kemenangan politik atau kemenangan dunia, tetapi tarohum rukaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatkan LSM sing liberal, Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Loh kok untuk dalil? Untuk kondi wahai. Ada yang menakut sama ngalim merah rong kok kondi. Aku kadang era, kadang takut aku lu kita mau kesepuluh ya jadi bar. Maka aku kita punya satu foto-foto kalau sih kita kecil kok. Ini penting saya utarakan. Mulai kalau teng dunia, kalau di bujuk, di syukur, di anak di syukur. Tapi aku paling syukur kalau kita ditakdir nopo. Maka itu yang identitas kita. Ya juga ladina amanu kau wasjudu wa'budu rabbakum. Mungkin iman tenang, ciri utamanya rukuk, ciri utamanya. Saya ini tuh boten. Orang tuh tidak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duit utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, tetap bersujud itu senangnya bukan. Nabi itu nak nyifati sujud sangat senangnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang
nanti kamu di akhirat identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud saja. Tapi kita sujud itu biasa seakan-akan tidak ada mata Allah yang luar biasa untuk duit aja. Ini kan marka itu, entah oleh marka itu. Ini apa-apaan? Kan aneh. Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud dari yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu tidak mana? Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kalau yakin di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka lama sujud. Kayak tadi, Paula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronam itu nyanyi kecil. Mana orang sekedar, ya tentu tidak nyanyi. Orang sudah duta lah sujud. Maksudnya menikmati taronam itu. Oh, rakyat itu sujud perucat kecil. Masya Allah, itu dulu. Kalau gue heran. Itu tenang, coba sekarang sampai lihat surat Fatah yang di akhir sifat umatnya Nabi itu apa itu? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia nggak apa-apa itu, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk nggak dilarang, sujud semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak kok. Yang mati Nabi ngomong fadil itu sujud itu pelo bisu. Ngomong fadil itu sujud itu saya iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka itu neraka sing rawani itu walam takulinar ataros sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Banyak sujud. Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi kuno al-jabha wal yaden warubaten wal qadamain. Berarti itu kan batuk sitok, piro dan telapaan loro, dengkul loro, terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurannya nganti ngecap ora roh, pokoknya ini ukurannya itu ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nanti gitu kan. Kalau apa? Ya Allah sajadalah kawajhi wa sam'i wa basori wa mukhri wa asli wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah jasad saya ini sujud kepada engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalah kawajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhri sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut saya. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu tentang. Lalu kalau suwon itu pentingnya wong soleh di sejarah wong nopo. Para habaib yang soleh-soleh maknya sejarah Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu olah kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didiane jenengan urip kurang ana gunane. Matoba aisi urip kurang ana gunane. Ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron lam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kira perlu alim paham ini rapper. Wes sampai joget tok las rapopo. Sementing aja ora paham malah ngarang-ngarangno bid'ah. Ku coba kecangkeman ini. Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, kamu lihat kan, diterima semua pihak. Mana wipi kepengen, mesti ngono lah sejarah. Tapi nak sejarah orang soleh, keselah ketemu lagi. Alim so maca kitab takrib, mesti pemain maca ihya. Dan kalau nak kenal Mbak Hamid, misalnya nih Mbak Kulo, santri-santri ini sing soleh nyetan, Mbak Hamid istirahat tahu kare itu sholat tahajud, natukan ini, seneng ani maca Buddha. Bapak kenangannya senang dijak di kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalahan.
Diceritakno wong rapati soleh kebesaran. Pamun wae. Wong beruang loro pejabat sopo itu. Kowe tok lu makane tamune. Ngono ae presiden menteri juga tamu. Artis yo tamune. Makanya kalau kita pengen besok sejarahnya orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa termasuk tadi Fatimah itu laula kan kok ya zinatul wujudi ma taubaisi wala wujudi wala taron amdu fi sholati wala ruku'i anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapal sak nadumani Imam Syafi'i padahal iki alit ya alhamdulillah berapa Imam Syafi'i itu Tuhan beriku kafeinan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, Zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallaqtu min naumi wa fi sinati. Kula iku turu ora tau molak-malik awak. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikru kafeinan nafsi wan nafasi. Kecuali saat ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh yang meriwayatkan kesalahan dari wa ma taqallaqtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikru bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga gak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok dan anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non-muslim, tolong fase, bersolat dilarang, kajian dilarang. Lo tenang, kalau setelah partai-partai politik, cara kan YouTube, kalau bukan itu ya, gunanya. Tapi nak iman tadi lo membodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat, dia menjadikan Islam di Indonesia gak dilarang-larang, gak dibuyok-buyok, karena penguasanya adalah orang apa? Tapi gue coba imani teman-teman bodoh ini yuk bolak-balik gue selataim musuh. Makanya ini penting sekali, makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah diterbit sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung apa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Lalu kata Nabi kadang-kadang nak sujud itu orang mau menulis subhanallah rabbiyal a'la dan apa sajadalah wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'abdi wa sya'ri wa mastaqallat bihi. Jadi rambut itu disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso motot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali ora kok sujud kok. Nabi ku pirsa sujude lho. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, menit traweh sing ono 10 menit. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa. Tapi wong sing makome niku nek iso dadi imam. Kalau nanti wonten cerita tentang daerah pulau, wong soleh alim jadi imam Jumatan, warung sujud wali. Wali wong ngenteni itu daerah ini mati ramati. Akhirnya muridnya gitu tuh, bah sampur. Batal saat Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri jadi imam. Tapi dia kan gak ngarah sujud kan. Ada wong nak sholat itu dengan makomnya sinten, wong khawas. Yang sarap pulau tiang-tiang nak soleh ini imami yang nganggo makom sing adina tindak no makom langkau nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A di sholat itu selalu masyhur. Nama tak ceritani sholatnya Kanjeng Nabi nak sholat Kanjeng Nabi nak sholat itu Aisyah turun yang ngarepe udah matang-matang ayo Aisyah mulai gak boleh matur, Nabi udah tidur sholat dan gue orang Nabi kan tidur sholat tapi datang sholat Nabi bisa tidur sholat gue turun nih, bukan sehari gue tidur sholat Aisyah ya sehari itu masyur riwayat khadri itu kan dari Aisyah oh Nabi nak adek suwe tak sembujud sikil tuh tak selonjor no mereka Nabi nak sujud apa nak adek itu mau minimal 200 ayat puluh mau berapa 200 mau cek nangis sama marromin ayati adabi intas ta'adamin wala marrobi ayati maghfiratin ulam
istighfar wa ma amara bi ayati tasbihin ila sabah wala bi ayati tahmidin ila hamad wala bi ayati takbirin ila kabar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah wa subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu adzibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan muqwanis. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak tahu terus gitu. Barang ku ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqat. Nabi itu ketika ndak sholat itu teman kita. Tapi nek wis sholat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi wis sholat di masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya berubah kabeh. Ka'annahu lam ya'rif. Nabi itu ndak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rini-rini. Pasti komat atau ada. Ketika Bilal takut, sopan ya Bilal arifna bis sholat, arifna sholat. Masyhur. Arif ngeke istirahat atau siro Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat mau nganggo sholat. Jadi Nabi yang berserah dunia sumpah itu istirahatnya itu kan sebut waktu rotu ini fis sholat tenangi hati pun. Nah kok terus umat aja di duit itu mati. Ya umat sing umat ya sih itu jawaban umat sing umat. Dan ya meskipun dia iso ngakoni tapi tak cerita nek wong saleh itu di sejarah wong saleh ben ijek sambung. Dan saya kira Rasulullah itu Sayyidus Sholihin. Sayyidus Sholihin yang diceritakan Al-Quran sifatnya umatnya itu tarohum rukaan sujud. Saya kira umatnya sifatnya tarohum yakubunal mal wa yakubunal gagawadah yakubunal jawar riasa. Jadi sebenarnya cara umpama Quran itu bisa dikarang sifatnya orang tarohum rukaan sujud. Sifat umatnya ngalor itu itu senang di sifatnya gak senang. Karena kalau suwon ngaji surat saja, kamu dah terus api sangat kesemper. Tapi kalau suwon, kemarin kalau suwon, ojo geman mengabdikan sejarah versi wong soleh, masuk versi ya tiang soleh. Sambil kalangan habaib, sambil kalangan ulama, pokoknya tiang apa soleh itu khas. Cara senang Nabi itu khas. Woi so nifati Nabi kayak tadi, laulah kayak zina talujudi mato baisi wala wujudi wala taron lampu di sholat jajal. Tadi Nabi versi wong-wong politikus malah disuruh Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Semata Nabi, itu ya sifatnya Nabi. Tapi kalau omong ngomong nopo sujud era iso ngomong dok di. Pertama ikro turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, kalau variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham ya Mas? Paham tenang bro? Paham ya Alhamdulillah. Soalnya nak paham ya bebo paham. Kayaknya nana guru. Nana guru juga. Pokoknya yang surat Fatah ya. Saya akhir nama tarohum rukaan sujud. Walau lan orang nanti wong akeh yung daru nanti kayak tempo sopo ngakeh. Halu nanti kesini kayak tempo sopo ngakeh. Ditaubatin berantobat au makdirotin utawa ngekeh ya alasan. Fa'arif mengkomengo siro anhum sanging kufar wan tadir lan nganteni anu siro misale injalal adab yang turun siksa bimutan kufar indahum satana wong kafir yang mutadiruna nganteni sapa wong kafir jika ing siro wong kafir nganteni misale hadis samoten ing terjadine kematian atau anyare kematian awaten utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yang ngenteni terjadine adab wong kafir tapi wong kafir yang ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nabi kena masalah pas tarikuna mongko iso istirahat sapa wong kafir minggal sang isi. Jadi intinya ini, gue kok seneng wong kafir ubi, wong kafir ngenteni gue mas, Allah kok seneng. Ya, mereka berharap kita punya problem gitu. Wah, ada utawi iki kok dalam amris tuh ngeten perintah kita ini bukan merangi wong. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqihi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqihi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqihi wa zinata arshihi.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata